Chi Lhanghoi houin ahin. Synod khopi umna ding. Tua hi Karbi Anglong gamkai 1-2 Auxiliary Committee kibol ding ahin. Ama hi gamkai number 2 KCK secretary pa hi. Donald Dada. Houin nom a nom e. Tuna hin. Adehset a choir a ding di ho, lai lasahna hin. Chi Lhanghoi houna dinga khong len hi sem u, vo ding gun sena sem u hi. Meeting kipan deh deh tan. Chule sound system hin ampli ni. Hoi a hoi hi. Keyboard hin. Chilang hi meeting touna di. Lamkai ho hung sao sao tan.